Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita. Sida ti betengahka jalai muntang ba Jalai Padang Kerbau di Miri dipinta liat ati nganti penembu projek ngaga sereta ngaduka jalai Pan Borneo. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, Opis Menteri Kereja Raya diatu bela benung nutup sekeda jalai ti dikena meri awak ngagai pengawa ngadu nyengkaum ba Jematan Sungai Miri Baru enda jauh ari endur nya. Ya, Pujut ada Padang Kerbau traffic light here, the Padang Kerbau interchange here, and the works around the vicinity, including the Sungai Miri Bridge, the second Miri Bridge. All this, the contractor and the Pan Borneo JKR team, they will try their very best to finish all these works within the next 2 to 3 weeks. I cannot be very exact. If I say 2 weeks tidak jadi, nanti marah. So I said within the next, Next two month, to 3 next weeks. month, May. Next month, May. May. But anyway, they'll try their very best, depending on weather condition. And you know, it's Hari Raya, Gawai is coming. So they'll try their very best to finish this work as soon as possible. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas jalai nya kena hari dua tu tadi alai iya mega bisi nerima sebana mensia mayuh bekaul enggau penusah sekut ke suah nyadi dia. Datuk Sri Lee ke mega Kaban Kunsil Negeri Senadin madah langgur deka ngaga traffic light ke baru ba simpang industri Eastwood udah dianjung ngagai Opis Kerja Raya JKR ngambi ngemuntang ke agi pejalai mensia mayuh. I'm requesting for one more, proposing one more traffic light on the way to Eastwood. There the industrial, there is the industrial estate there, the SMI there. One more traffic light there. Because now, for those people in that area, it will take them 3 kilometers to go down all the way to Hospital Junction. This was not included in the Pan Borneo plan. So we are now facing that this additional traffic light is included. Yeah, so we are writing to the JKR and Pan Borneo. Ba berita nangkan ke tu. Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba Enggau Pemansang Orang Dagang Dr. Ripin Lamat udah nyuak ke agih projek mit menua pesisir MRP RM70,000 ngagai 15 buah surau di Subis Pegai Kunsil Negeri Lambir kena hari dua. Bejaku ia maya nya, ia ngarap ke pemeri nya baka ke disemaya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Masjid Bakam kena 22 April tu tadi boleh dikena enggau manah. Ha, jadi hari ini kita ada dua program lah. Ha, satu penyerahan cek MRP kepada surau-surau dan masjid dan juga pengagihan ya, bubur lambuk anjuran Saberkas cawangan Lambir. Jadi dengan peluang ini saya ingin mengucapkan banyak terima kasih lah ya, kepada Biro Wanita Kampung Sata, Pemuda dan Ahli Saberkas lah, yang telah bergotong royong menyediakan bubur lambuk pada hari-hari ini. Jadi kita berharap dana ini akan digunakan sebaik-baiknya ya untuk kegunaan pihak surau dan masjid, terutama dari segi maintenance, kadang-kadang nama penghawa dingin rosak, jadi boleh gunakan juga untuk membayar bil elektrik, air dan sebagainya. Dan juga Ngalih ke lemai, Dr. Ripin ke mega Kaban Kunsil Negeri Lambir disempulang Bala Raban Ari Palan Servis Dun Lambir enggau Gerempung Raban Nembiak Menua Beserakup Sarawak Saberkas Pampang Lambir ngemujur ke program nyadung bubur lambuk ngagai peranak kampung Satap enggau bala mayuh ke diau ngelingi genturung menua nya. Agi nampung isi berita. Kaban Parlimen Kota Samarahan Datuk Rubiah Wang udah nyuak ke tulung penusah ampuh bah ngagai 217 tuai pintu bilik KIR. Maya pengawaknya, ia madah ke tulung enggau semua penyampau RM108,500 nya diungkupkan ngagai sidak ke tasah bah ujung tahun 2020 enggau pun tahun 2021. Ia melibatkan 217 orang yang melibatkan kos RM108,500. Jadi pengagihan wang ehsan ini mengikut prosedur yang telah ditetapkan untuk mangsa-mangsa yang berpindah saja di pusat-pusat pemindahan kita yang kita letakkan ataupun kita tempatkan pada tahun 2021. Dan apa nama, peruntukan ni walaupun lambat, tetapi kita telah perolehi dan kita telah agihkan, dan kita merasakan peruntukan ini dapat membantulah mangsa-mangsa kita, khasnya untuk mengurangkan tekanan dan beban atas kerugian yang mereka hadapi ya semasa banjir berkenaan. Ia madah ke perkaranya berawam media udah nyuak ke tulungnya di Dewan Suara Kota Semerahan kena hari dua tu tadi. Datuk Rubiah mayanyak megak madah, ia dekat cakah berunding ke cara ngagak beberapa begah projek dikena mutar ke penusah ampubah di Kota Semerahan. Berita nangkan ketuk. Program Nyaduang Kek Raya Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab ngagai tuai pintu bilik KIR di Parlimen Tanjung Manis berserimbai enggau Hari Raya di Tanduk Baru lalu nerima timbal ke manah Hari Raya dia. Programnya udah berengkah diatur kena 25 April tu tadi lalu disadang tembuk kena ke Pegila 29 April. Tuk dipun ke diatur ungkup rakyat di Kampung Selalang engkau penyampau 276 kek, 1181 kek di zon Sarikai, lalu zon Bintangur diungkup ke 629 kek engkau zon Tanjung Manis 2044 kek. Kelai nyuak ke pemeriknya di penyadi Insinyur Yusof Empu enggau pengari ari upis Palan Servis ia ngagai tuai Araban Bangsa enggau Genturung Pendiau KMKK tik ngari ke tuai bilik pegai sidak. Program nyadung pemeriknya diteruskan ngagai zon Pulau Bruit enggau Genturung Pendiau Bukai kena 28 nyentuk 29 April 2022. Di Bintangor, program Semarak Desa nyadi ke pelasar kaul Mensiamayo enggau pengawak merik servis ari agensi perintah. Kaban Kunsil Negeri Meradong Datuk Ding Kuong Hing madah, tu belak dekat ngenegap ke kaul pemesai enggau agensi perintah serta rakyat menua pesisir lalu dekat ngenyemak ke tuju Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB enggau kemas ngagai rakyat. Ia berjakuk menyenyak buat pengerami nutup program Semarak Desa di Rumah Kincun, Sungai Madur kena hari tiga. Ketegalnya megak, Datuk Ding minta peranak Rumah Kincun majak ke sukung serta sawap sidak ngagi UPS enggau agensi perintah ngambil ke uliah ngemujur ke pengawak Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Rumah Panjai Sidak. Berita diteruskan enggau Tabung Baitul Mal Sarawak TBS udah ngungkup ke agih belanja 2.3 juta ringgit dikena ngatur program Kasih Ramadan tahun tu tik disadung ngagai raban kurang pepenatai di serata Sarawak. Manager Besar TBS, Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili madah, bertujunya, Bank Islam udah nyuak ke zakat amal ihtimam RM10,000 ke disadung nitih ke rintai nama penerima ke dikembuan TBS. Kita telah mengenal pasti 50 orang dengan peruntukan RM200 seorang, jadi bermakna RM10,000. InsyaAllah dengan sedikit sumbangan itu dapat meringankan beban lah, selain daripada bantuan-bantuan lain yang telah kita beri jugalah. Jadi pada tahun ini juga, hari ini kami akan meneruskan ada 3 tempat untuk kami ziarahi untuk menghantar bantuan daripada Baitul Mal dalam bentuk barangan makanan dan juga wang-wang tunai. Jadi kita sebenarnya telah bergerak di seluruh negeri Sarawak. Kira ini sudah yang sedikit lagi tinggal, banyak sudah kita lalui. Saya sendiri pergi dari Kuching sampai ke Limbang lah. Saya sendiri pergi, saya telah menyerahkan banyak dalam kalangan mereka yang memerlukan dan juga mereka yang terkesan. Maya diranda udah pengawak nyuak ke pemeri Ari Bank Islam enggau program ziarah Asnaf Kasih Ramadan di Pusat Pengedaran Umah kena hari tiga, ia megak madah zakatnya datai Ari Mensimayoh serta raban korporat tik besareti ngagi sidak kepatut ditulung. Kelimpah harinya, ia madah Raban Islam tahu ngena application Jejak Asnaf version 3.0 dikena ngenatai ke sebana, mansia serta nyawap sidak tik kurang berpenatai ngulih ke bantu Ari TBS. Kita masih mengalu-alukan mana-mana inisiatif untuk berkebajikan ini yang terbaiknya lah adalah melalui Baitul Mal. Sebab kita sudah mempunyai prasarana, kita sudah mempunyai data-datanya, kita sudah tahu di mana letaknya orang yang memerlukan. Kita menganjurkan kepada masyarakat khususnya orang Islam untuk menggunakan jejak asnaf besi tiga kita itu. Dan jejak asnaf besi tiga itu adalah yang terbaik. Semua orang ada telefon pintar. Melalui aplikasi itu, satu kita dapat mengadu, dua kita boleh menyiasat juga. Yang ketiga kita boleh membantu. Inilah yang kita buat. Dahulu apps itu jejak asnaf satu hanya dapat mengadu. Kali ini kita juga dapat mengadu, kita juga dapat menyiasat dan kita juga dapat membantu melalui apa nama input-input yang kita perolehi daripada lapangan atau from the field. Jadi dengan ini kita dapat mengurangkan orang yang susah dan sebagainya. Berita udah tu. 750 pegawai enggau raban polis kontijen Sarawak deka ngemujurka Ops Selamat ke-18 beserimbai enggau Hari Raya tahun tu. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah, pengawalnya ke sekali tu dikemujurka hari macam pampang enggau upis bak polis Diraja Malaysia PDRM kontijen Sarawak ti mungkur semua pelilih di negeri tu. Seramai 750 orang pegawai dan anggota polis Presiden Sarawak dari pelbagai cawangan dan jabatan akan terlibat bagi menentukan keselamatan di jalan raya dan juga memastikan rumah-rumah ditinggalkan berada dalam selamat di seluruh negeri Sarawak. Ia madah menyenyak beraum media nangkan pengawal berjadi ke Ops Selamat ke-18 berserimbai Hari Raya Aidilfitri tahun 2022 di Kuching kena hari 4. Bak perkara bukai, ia madah penyampau kes berbadi berjalai alun dalam kandang Januari nyentuk Mac tahun tu bisik nambah 667 kes ianya 18.6% enti dibanding enggau tahun 2021 ianya hari 3586 kes ngagai 4253 iti bak tahun 2022. Penduduk hari perkaranya yang ngelalau mensemayo semampai nitih ke atur berjalai alun lebih lagi maya musim pengeram itu. Tindakan tegas akan diambil ke atas mana-mana pengguna jalan raya yang didapati melanggar dan tidak mematuhi peraturan lalu lintas. Nakat tu dulu edisi malam goleng aku Leticia Kila. Berita kesil lagi tok dipedak dengan semua laman media UKAS sengkau buat portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.